Shawng nnan, Karai Kasang a shaman chyeju a majaw, yarama ni hpe ndai hku hpaji lam hte seng na, tsun na, ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai law. Shawng nnan, kachyi mi shachyen shaga galaw mayu ga ai. Ngai gaw, nye na mying gaw Marip Nyau Kumja rai ga ai. Anhte gaw yu wa ai gaw, Manmaw, Manje, Uram maga de na Hka Shang, Ulang Pa, dai ga kaw na yu sa wa ai ni rai ga ai. Ngai gaw Manmaw tsi rung kaw shangai ai, Manje jawng kaw tan 1 du hkra lung wa ai re. Manje jawng kaw na, Myitkyina, tan 2 kaw na tan 10 du hkra gaw Myitkyina de rai ga ai. Myitkyina jawng lung wa ai. Myitkyina kaw tan 10 awng ngut ai hpang, Mandalay jakda kasu kaw lung ai. Mandalay jakda kasu kaw lung na, dai kaw sha, Mandalay jakda kasu kaw sha shara bai galaw ai. 1997 ning kaw na 2003 ning du hkra, dai Mandalay jakda kasu kaw shara galaw taw nga ai re. Dai shara galaw taw nga ai kaw na, Karai Kasang a shaman chyeju san san de sha, Singkapu ga de, dai PhD ngu ai jak hpaji hpe PhD hkaja na matu ahkaw ahkang lu ai majaw, Singkapu ga de ndai hku hpaji matut na Singkapu ga de bai htawt wa ai hku re ngu. Ngai PhD hpe gaw 2005 ning kaw na 2010 ning du hkra PhD hpaji hpe hkaja wa ai re. Dai NUS, National University of Singapore, NUS kaw 2010 ning hta PhD Doctor boi lu wa ai hku re. Dai lu ngut ai hpang, ngai dai jawng kaw sha research fellow hku galaw wa ai. Ya nga yang gaw, ngai dai jawng kaw senior research fellow hku na bungli dai kaw magam gun taw nga ai re ngu na shawng nnan shachyen mayu ga ai. Karai Kasang shaman chyeju hte sha re, NTU kaw galaw shaloi mung, anhte ngai ndai aircon hpan mi galaw i, ndai membrane hpe lang na, ndai compressor n lawm ai hpan, aircon galaw lai wa sai, NTU kaw galaw lai wa sai, president ni sa yu re na, sa yu ma ai, dai hku re na sa yu ai. NUS kaw galaw shaloi mung, ngai project lahkawng galaw ai, langai gaw waste heat recovery nga i, shanhte kabai kau ai. Ndai gas turbine nga, ndai gas turbine nga na, shi gaw ndai wan hkut ai sha. Shi wan hkut dai shani shana nang Singapore ni wan hkut dai hpe gaw, ntsa de dai hku kabai kau ai sha. Dai kabai kau wan hkut kaw gaw, kahtet, nup kahtet ai ni rawng ai. Dai kahtet ai energy hpe she anhte naw bai hkan sai la ai ga rai nga le sha. Dai ya ndai kahtet ai, wan hkut pru na, dai wan hkut kaw na she anhte naw, wan hkut pru kaw na she anhte naw, dai kaw na kahtet ai hpe la na he, ndai wa bai mahkawng da. Mahkawng da na, ndai kahtet ai hpulum rai mat sai sha. Dai hpulum rai mat sai nga, dai hpulum hte she nang ndai maga kaw na, ashe ni hpe bai hka bai shapraw le, ya hka kasi bai shapraw ya le sha, dai wa shapraw ya. Waste heat nga ndai tsun ga nga yang gaw, ndai ashe ni i, exhaust kaw na pru ai waste heat i, masha ni n lang mat sai kabai kau dai kahtet ai kaw na, ndai kaw na hka kasi pru hkra galaw ai project kaw ma lu galaw ai, dai kahtet ai kaw na myiprap bai pru hkra ma galaw ai project kaw galaw lu, galaw ngut ai hku re. Kahtet ai kaw na electricity shapraw ai. Ya, anhte ra ashe hkan nga ashe le, hka hpulum le, ashe yi pu san le. Yi pu san kaw na, dai ram kahtet yang pyi naw, electricity mai shapru na hku. Ya, ndai galaw taw, ndai ni ma rai nga, chyam taw nga, ya gaw, chyam nga ding yang. Ko hkaw kung ja na, tsawmra ngut mat sa wa. Ya lo. Shinggan kaw na ndai she nbung su-up ai le i. Madi su-up na moisture law ai nbung shang wa. Shang wa hpe ndai kaw na shi dai she moisture hpe shi chup la kau ya. Chup la kau jang he ndai nbung dai gaw hkraw mat ai le sha. Dai hkraw mat ai nbung hpe she ndai gaw kalang bai chup la kau. Ndai gaw ye. Shi gaw lahkawng lang chup ai. Dai nbung kaw na moisture hpe, Singapore gaw grai she rai nga, humid ai i, moisture grai law ai. Dai majaw Singapore gaw dai aircon na 40% gaw ndai moisture hpe removing kaw lang kau dai. Dai gaw jang nang Singapore gaw every year nga yang gaw shanhte gaw billion hku na gumhpraw ma ai. Gaw, ndai gaw million, every year gaw shanhte gaw million 500 ram gaw ndai moisture, nbung kaw na su-up ai i moisture dai hpe removing kaw galaw kaw jai taw nga ai. Dai hpe shanhte gaw percentage efficiency 1% ram lung yang pyi naw, shanhte mung na gaw save grai byin ai le. Dai majaw dai hpe gaw ya gaw gumhpraw grai jaw na hte research galaw taw hku rai nga. Ai jang he, ndai kaw na wora bai hka, nbung hkraw ma de, nbung hpe wora mahka de pru mat na hte. Wora ga na gaw, kasi ai nbung bai shapraw ya. Hka taw nawk madaw nya ai law, pra wa. Ndai kaw na gaw, na gaw, na gaw, NUS innovation a counter flow dew point evaporative cooler na, naku. Naku, ashe, hkraw ai nbung i, hkraw ai nbung shang wa yang, wora mahka de gaw, hkraw na kasi ai nbung hpe bai shapraw ya, hkraw na kasi ai nbung. Ya Singapore gaw hkraw na kasi ai nbung ra ai hku rai nga. Wora, shinggan kaw nga taw gaw, sa-up ai nbung le i, sa-up na kahtet ai nbung. Htet ai gaw kata de shawng wa. Kata de shang ai shaloi gaw, hkraw na kasi ai nbung ra ai hku rai nga. Dai galaw ya ai hku rai nga. Dai gaw, shanhte Singapore dai madang, dai madung manghkang gaw dai rai nga ai. Ndai gaw absorption chiller, ndai gaw, ashe, wora na, waste heat hpe recover galaw ai, chak ngai sa, ndai ni. Dai ni. Anhte ya law law se Singapore Straits Times i magazine gaw, newspaper gaw lawm taw nga ai. Grai mying kaba taw nga ndai re ai ga. Na gara hku re hpe sanawk sang dang ya re ga. Shi ma ndai kaw na le sha. Sa-up ai nbung i, sa-up na kahtet ai nbung shang wa nga she. Shang wa na she, ndai kaw gaw membrane, na gaw membrane dehumidification module nga, ndai membrane nga, dai membrane ntsa kaw she, dai sa-up ai nbung lai mat wa jang he. Dai membrane gaw dai kaw na lawm ai hka i, sa-up ai moisture i, hka salu rai na hku i, dai hpe he chup la gaw, chup gaw, chup gaw na he hka bai pru shakru ya. Hka bai shakru ya jang he, ndai sa-up ai hka, nbung gaw hkraw mat sai, hkraw mat sai. Dai hkraw mat ai nbung hpe she, ndai gaw shalai na he, ndai gaw hka bai kachyi mi bai bang dat ya, bang dat ya, dai hkraw mat ai nbung gaw kasi mat ai ma. Ya kasi ma kasi, hkraw ma nu hkraw re nbung hpe nang de shapraw ya, hku rai nga she. Ya ndai, koi. Ndai wa chyawm gaw, shi gaw world first ba nya, na chye nya, na gaw mi kaba na. Kajang gaw, ndai wa gaw grau, ndai wa grau. Karai Kasang shaman chyeju hte san san sha, dai project hte seng na lakap na, ndai kumhpa lu ga ai, ASEAN Engineering Outstanding Award ma, ndai Singapore kaw na, IES kaw na ma, award, Singapore Engineering Group kaw na jaw ai award ma, ndai lahkawng lu ga ai, ngu na, ndai Karai Kasang shaman chyeju san san rai nga ga ai, ngu, Karai Kasang kaw kyu hpyi ai hte maren, Karai Kasang hpaji, nyan hpaji jaw ya ai hte maren, masha ni n mu ai hpe lu mu ai hkawhkang gaw, Karai Kasang sha lu jaw ai ngu hpe, sakse hkam mayu ga ai, ngu na tsun mayu ga ai law. Ya, dai hte, jawng hte seng na, Singapore na hpaji lam hpe seng na, kachyi mi tsun mayu ga ai. Singapore gaw, ndai Asha kaw gaw hpaji hta, hpaji lam hta gaw, grai, grai gumhkawng na, grai awng dang taw nga ai mungdan re ngu hpe mu mada ga ai. Grau nna, ndai kaw na dakkasu manga nga ga ai. Dai dakkasu manga kaw, ndai National University of Singapore hte Nanyang Technological University ngu ndai university lahkawng gaw grai kaba, grai mying kaba ai jawng ni rai ma ai. Ndai jawng ni na lam hpe kachyi mi tsun dan mayu ga ai. Ya mungkan kaw dakkasu ni hpe shingdaw ai uhpung uhpawng ni nga ai. Nambat langai gaw QS World University Ranking nga ai, dai uhpung ni hku na, shanhte ndai university ni hpe shingdaw da ni nga ai. Dai shingdaw da hku yu dat yang gaw, anhte ndai National University of Singapore nga yang gaw, mungkan kaw nambat 11, 11 du ai dakkasu rai nga ai. Nambat langai gaw Massachusetts Institute of Technology re, nambat lahkawng gaw Stanford University, nambat masum gaw Harvard, nambat mali gaw California University, nambat manga gaw University of Oxford, nambat kru gaw University of Cambridge, dai hku rai na yu wa yang, nambat 11 gaw NUS, National University of Singapore rai nga ai. Nambat 12 gaw Nanyang Technological University rai ga ai, ngu i. Ndai Singapore kaw, ndai university lahkawng gaw mungkan kaw na nambat top university kaw lawm taw nga ai hpe mu mada ai hku rai nga ai, ngu. Dai QS World hku yu yang gaw dai hku rai ga ai, ngu. Kaga uhpung langai nga ga ai. Dai gaw World University Ranking kaw na Times Higher Education kaw na World University dai hku, dai uhpung ni masam maram ai hku nga yang gaw, NUS gaw nambat 23 lu ga ai, NTU gaw nambat 51 lu ai. Hpa wa mi rai rai, shanhte gaw mungkan kaw grai nambat top university ni rai ma ai, ngu na hpe mai lu tsun ai. Karai Kasang shaman chyeju hte sha re, ndai university lahkawng yan kaw bungli galaw ga ai hku rai nga ai. Nanyang Technological University kaw mung researcher hku na bungli galaw ga ai. National University of Singapore, NUS kaw mung ya research fellow, senior research fellow hku na mung bungli galaw ga taw nga ai, ngu, galaw ga majaw Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ndai university lahkawng a lam hpe kachyi mi tsun dan mayu hku rai nga ai. Ndai National University of Singapore, NUS gaw wunhtan staff, staff sha pyi gaw 1197 nga ai. Jawng ma yawng yang gaw 3007 jan nga ai. Dai gaw undergrad i bachelor boi la ai pyi naw gaw 20007 jan nga ai. Postgrad, ndai postgrad ngu gaw, ndai PhD galaw ai, master galaw ai jawng ma gaw 4000 jan nga ai hpe mu lu ai hku re ngu. Ndai jawng, ndai na yawng na manu gaw gade ram dan ai i nga yang gaw, Singapore dollar 3.73 billion nga. Dai ram manu dan ai jawng rai nga ai ngu. Jawng na area gaw gade ram kaba i nga, eka 370 kaba ai, ngu na tsun yu ai. Ndai NUS gaw jawng 16 hte galaw da ai. Ndai jawng 16 gaw Faculty of Art and Science, Business School, Computing School, Dentistry, School of Medicine, dai baw ni hte Engineering School, dai ni hte jawng 16 hte hpaw da ai jawng rai ga ai, ngu na tsun yu ai re. Ndai gaw Engineering jawng rai ga ai. Ndai gaw ya hpang jahtum hpaw dat ai Yale NUS Liberal Arts School rai nga ai. Ndai gaw Business School rai nga ai. Ndai gaw School of Computing, computer hte seng ai ni hpe sharin ya ai jawng rai nga ai. Ndai gaw Dentistry, wa hte seng ai jawng rai nga ai. Ndai gaw tsi jawng rai ma ai. Ndai jawng kaw na jawng yu ai ni gaw kadai ni re ai nga, kadai ni re ai nga yang gaw, moi, wunji chuk galaw lai wa ai, Goh Chok Tong ni, ngu jang moi, ndai gaw tamada galaw mat wa ai Tony Tan ni, ndai S tamada ni, ndai gaw re, ground na gaw ya Mahathir, Malaysia wunji chuk galaw taw nga mung, ndai NUS kaw na jawng ma dingsa ni rai ma ai. Ya jawng langai bai tsun dan na ga ai, ndai jawng, ndai gaw Nanyang Technological University rai nga ai. Ndai jawng gaw, mungkan kaw yu yang gaw nambat 11, 12, dai ram rai wa na, Times Higher hku yang gaw nambat 50, dai lapran kaw nga ai jawng rai nga ai. Dai timung mungkan kaw grai gumhkawng ai jawng langai rai nga ai. Ndai jawng kaw gaw, staff gaw 4500 jan nga ai, jawng ma gaw 33000 jan nga ai. Ndai jawng, ndai gaw gade ram manu dan ai i nga yang, US 1.8 billion dan ai jawng rai nga ai. Ndai jawng na garam dam mada i nga, eka 500 ram dam ai jawng rai nga ai, ngu na shawng nnan tsun mayu ai re. Ndai jawng ni gaw, ndai Business School, ya ndai jawng gaw grai mying kaba ai jawng rai taw nga ai. Mungkan kaw hpu dik jawng, jawng jarik law dik jawng rai nga ai, ngu, ndai Business School. Ndai gaw Engineering School rai nga ai. Ndai gaw National Institute of Education, ndai anhte Myen hku nga yang gaw, Myen mung hku na nga yang BEd i, pinya yi hte, hpaji hte seng ai jawng deksu langai ma ndai kaw rai nga ai, ngu na tsun mayu ai. Ndai gaw Social Arts School re, ndai gaw Physics and Math School rai nga ai, ndai gaw Medical School, shanhte kaw tsi jawng nga ai. Ndai jawng gaw Singapore kaw nambat lahkawng kaba dik jawng rai nga ai, ngu na shawng nnan tsun mayu ai. Ngai Karai Kasang shaman chyeju sha re, dai jawng kaw ngai Energy Research Institute at Nanyang Technological University nga, ERIN nga dai kaw mung masum ning researcher hku na galaw ga ai hku re. Dai research center hpa baw ni galaw i nga yang gaw, driverless car, masha n gawt ai sha gau ai mawdaw ni shanhte galaw taw nga ma ai. Ya ndai gaw jawng lapran kaw shanhte chyam taw nga ma ai. Myu de mung shanhte chyam taw nga ai. Singapore hku nga yang gaw 2023 ning kaw gaw ndai driverless ndai bus ka ni soi wa na hku shanhte yaw shada da ma ai. Dai hpe ya anhte ndai research center kaw research galaw taw nga ai. Hku na ndai gaw kaga research group ni galaw taw nga ai rai ga ai ngu. Dai kaw na jawng ma ni gaw grai madang tsaw ai hku rai ma ai. Grau nna gaw ya ndai jawng ma ni gaw shanhte satellite lu galaw ai madang rai ma ai. Shanhte dai kaw na nga ai jawng ma ni galaw da ai satellite hpe anhte Jinghpaw ramma ni hku na anhte dat pung sa gyet da ga ai. Ndai gaw shanhte computer hpe mung katsi hkra re na shanhte amyu myu ladat shaw na lang taw nga ai hpe mu du ga ai. Ndai gaw shanhte nbung kaw na electricity shapraw da ai research rai nga. Shanhte i ndai nbung kaw na chemical ni shaw la ai, ndai gaw fuel cell rai nga, ndai fuel cell kaw na electricity bai shapraw da ai ndai research ni shanhte galaw taw nga ma ai, dai kaw na jawng ma ni galaw taw nga ai hpe mu lu ga ai. Ngu jang, shanhte gaw ndai jawng kaw na grai mying kaba ai gaw bioengineering ngu ai hpaji rai ma ai. Ndai bioengineering gaw ya shanhte ndai gaw nyau ni nga yang gaw ndai ayawng pru hkra galaw lu galaw ai. Grau nna nga ya anhte sa yu ai, ndai ya ndai kaw dapung mu na re, dai kaw galaw ai sa yu, anhte ni shanhte madun da ai pya poi gaw anhte sa yu yang, dai kaw na nga kasha na salum gaw ayawng pru taw nga hku rai nga. Dai majaw, dai microscope de yu dat yang gaw, dai salum wa, anhte ayawng pru taw nga hpe mu lu taw nga ai, ngu hpe mu lu ga ai, ngu. Ya gaw ngai NUS kaw rai ga ai, ndai anhte na research group rai nga ai, anhte na sara gaw Professor Ernest Chua nga re, ngai gaw dai shi na npu kaw na senior research fellow hku na galaw taw re, nye na npu kaw gaw kadai ni galaw taw i nga yang research fellow hku na, ndai Doctor Tuan nga, shi gaw Vietnam rai nga, ngu jang, na Doctor U Sun Jin nga, ndai shi gaw Korea rai nga, ngu jang, ndai ni Doctor Yung Hui ni, ndai ni jawng ma ni, anhte research group marai matsat shagu shi re hte, anhte group hku na galaw taw nga ga ai, ngu na tsun yu ga ai. Ndai hte seng na, anhte ndai Singapore gaw hpaji hte seng na grai shakut taw nga hku nga, hpaji hta grai arang bang da hpe mu lu ai. Dai majaw hpaji marang, arang bang da majaw gaw, dai ni mungdan ndai grai galu kaba taw nga hpe mu lu ai hku rai nga. Anhte Wunpawng myu sha ni gaw hpaji hta arang bang na daw de gaw, anhte nhprang sut rai tam ai de grau na myit shang sha hpe mu lu ai. Hpaji gaw anhte arang bang da ai rai yang gaw, anhte galoi mung prat tup jaw lup lu, prat tup lu sha baw rai na, anhte nhprang sut rai ni kaw she, anhte ni arang bang da ai baw rai yang gaw, ndai nhprang sut rai ni ma wa shani kaw chyawm gaw, shawng lam gaw yak na re ngu na tsun yu ai. Ngai ndai gaw, Singapore mungdan gaw hpaji hte seng na gaw shanhte grai arang bang da ai mungdan rai nga ai. Dai majaw shanhte ndai arang bang da hte maren, ya shanhte lu shu la ngu hpe anhte mu lu ga ai. Mu lu ga ai ngu, anhte Wunpawng myu sha ni chyawm gaw, anhte Karai Kasang shaman chyeju grai lu ai majaw rai nga, anhte ni gaw sut hprang n rai, grai lu ma ai. Grai lu ai re ai majaw gaw, anhte gaw hpaji hta arang bang nga hta daw ai, sut hprang arai tam ai, sawt sagawn ai, dai maga de grau na myit shang sha taw nga mu hpe mu lu hku rai nga, mu lu taw nga ai. Dai majaw, dai hte seng na kachyi mi shingdaw dan mayu ga ai. Singapore gaw ya ngai galaw taw nga ai jawng, NUS gaw, mi yet tsun dan sai, jawng 16 nga ai. Dai jawng 16 kaw na, anhte engineering jawng langai, lam a langai sha tsun dan mayu. Dai engineering jawng dai gaw kadai ram kaba ai nga, ndai kawng, ya ndai dapung kaw mu ai hte maren, kawng ntsa kaw, kawng langai a ntsa kaw gap da ai jawng rai nga. Dai kawng langai kaw nga da ai jawng gaw, shaning jahku shi na shang gumhpraw gaw wan 100 nga ai hku rai nga. Anhte Hpakan kaw lungseng wan 100 re shang ai gumhpraw grai nga ai. Dai timung, anhte yu, ndai lai wa sai nhkawng ning masum ning ram gaw, ndai Hpakan kaw nga ai bum langai kaw na, anhte lungseng langai lu htu shaw ai. Dai lungseng dai gaw wan 170 lu ai. Dai lungseng dai gaw dai bum kaw kalang sha pru ai, kalang sha lu htu sha ai. Dai timung ya ndai Singapore gaw shanhte moi hpaji hta arang bang da wa sai re majaw gaw, dai ni hta shanhte shaning jahku wan 100, wan 100 lu htu shaw taw nga ai, lu shang taw nga ai ngu hpe mu lu hku rai nga. Dai majaw, shanhte ni hpaji hta arang bang da ai re majaw gaw, shaning jahku lungseng awng taw nga ai ni hte bung taw nga ai hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte Wunpawng myu sha ni mung hpaji hta arang bang wa na matu, hpaji hta shakut ga ngu na mung grai ga saw n-gun jaw mayu ngu na tsun mayu ga ai. Ngu jang, anhte Wunpawng sha ni gaw hpaji hta ningra a marang e, anhte lu ging, lu la lu ging ai ni hpe mung anhte n lu la mat wa ai. Tsun hka nga yang gaw, anhte Hpakan ga kaw na lungseng pru ai gaw, gade ram pru ai i nga yang gaw, anhte 2014 ning, 2014 hta pru ai lungseng yawng hpe dut ai gumhpraw gade nga i nga yang gaw, American dollar billion, 31 billion nga, dai ram law ai gumhpraw ni rai ga ai. Dai hpe ya na dapung kaw mu ai hte maren, the Global Witness ngu dai ni shanhte tam lu sawk sagawn da ai, sawk sagawn da ai amount rai nga. Dai pyi shanhte lu sawk sagawn ai gade pyi naw nga kun pyi n chye hku rai nga. Dai pyi shanhte lu sawk ai hte pyi naw 31 billion rai ga ai ngu. 31 billion ngu gade law ai gumhpraw i nga yang gaw, mi yet ngai madun da ai jawng, NUS jawng, ndai dai ram kaba ai jawng, dai gaw gade ram sha dan ai i nga yang, 2.3 billion sha rai nga ga ai. Dai NTU jawng ngu gaw, dai mung kachye kaba ngu tim, gade ram hkrit hkam ai ya mi yet mu ai hte maren, dap hpung kaw mu ai hte maren, hkrit hkam ai rai tim, shi na jawng na manu gaw 2 billion sha rai nga ai. Yu, anhte Jinghpaw mung kaw na lungseng dut ai gumhpraw gaw 31 billion rai nga ai. Dai 31 billion sha anhte ni lu tam lu sakawk da nga yang gaw, anhte ni Wunpawng myu sha ni lani mi hta dan dabaw jawng 75 lu gap na hku rai nga ga ai. Rai timung, anhte ni gaw hpaji hta ning ra ai, masha ni a dip sha ai, anhte ni hpaji n nga ai, zai ladat n rawng ai majaw, anhte dip sha hkrum ai ni rai nga ai. Dai gaw asan sha rai nga ai. Dai majaw, anhte lu ging ai, anhte arai rai tim, anhte n lu sha ga ai. Dai majaw, anhte ni hpaji hta shakut ga ngu na ma, aja wa ga saw mayu ga ai. Anhte gaw mungkan kaw gaw ya, mungkan kaw galu kaba ai amyu ni yawng hpe yu dat yu yang gaw, shanhte gaw gara kaw arang bang ai nga, hpaji kaw arang bang ai. Shanhte ni gaw gara kaw shakut ai i nga yang gaw, hpaji lam hta shakut da ma ai. Dai majaw, anhte ni, anhte Wunpawng myu sha ni mung lawt lu ai amyu byin na matu gaw, hpaji kaw arang bang ra ai, hpaji kaw shakut ra ai, grau nna ya na ramma ni, hpaji hta grau na shakut shaja sa wa ga ngu na, aja wa ga saw mayu ai. Dai hpaji hte seng na, kaji mi tsun mayu ai. Ya, rai sai, anhte hpaji shakut na, hpaji tam na. Anhte gaw, anhte hpaji hpe lu hkra, anhte gara hku galaw na i? Dai hpe kaji mi myit yu ga. Dai hpaji hte lu na hte seng na, kaji mi sakse hkam yu ai. Ngai gaw kaji nga shaloi, nu a hkritung kaw shata 9 rai tim, n pru wa hkraw, shata 10 rai wa rai tim, n pru wa hkraw rai na, manmaw si rung gaw ga shaw wa ai hku re hku nga, ga shaw na shangai wa ai hku rai nga, manmaw si rung gaw. Shangai wa ai, chye hte maren, hpang hkrat na pru wa ai re ai, kan kaw na pyi n kam pru na, kan kata kaw chyu rawng taw nga wa re ai majaw gaw, shinggan kaw du wa tim, dai hku sha re hku rai nga, mau mau loi, loi mau mau loi ma-a, loi zawn zawn re re hku rai nga, nu gaw manje jawng kaw sha ma rai nga, shi jawng sa na mahka ngai hpe lakang, anhte manje nta kaw htap hkawng re, lakang baw kaw ngai hpe malap kau da, dai kaw marap da na shi laika sa sharin ai hku nga, laika sharin taw nga na she, shi kasha hpe myit dum na she pai sa wa yu yang, ngai gaw dai lakang baw kaw dai hku sha nu nga taw nga ding yang re hku rai nga. Dai majaw, loi gaw, loi manya manya, loi bam bam re re masha rai ga ai ngu. Rai tim, ngai kaji nga shaloi mung, awa ma tsun ai, nang gaw tsun dat yang, kalang ta n chye na hkraw hkraw re ai amyu rai nga nga tsun, tsun hkrup, tsun katut re hku re, kaja wa mung rai ga ai. Ngai gaw masha ni tsun yang, kalang ta n chye na hkraw hkraw re rai ga ai. Dai majaw, laika hti yang mung dai hku rai ga ai, n chye na hkraw hkraw re rai ga ai. Dai majaw, ngai kaji kaw na, ngai kaw akyang langai nga ai. Dai gaw, laika hti na mahka jahku, ngai kaw akyu hpyi ai akyang langai nga ai. Karai Kasang hpe ma akyu hpyi ai, ndai laika hti ai shaloi ngai hpe chye chyang na, machye machyang jaw ya rit ngu na dai hku akyu hpyi hpyi re akyang nga ai re ngu. Dai akyang a majaw ngai ya dai ni, ngai dai ni Karai Kasang a shi hpe akyu hpyi ai nsen, Karai hpaji a daju, hpaji hpe jaw lu ai Karai Kasang gaw, akyu hpyi, ngai na akyu hpyi ai nsen hpe madat ya na, ngai hpe hpaji masha ni n mu ai hpe mu na matu, masha ni n chye na hpe chye na na matu, hpaji jaw, hkaw hkang jaw ya majaw ngu, ngai masha ni lapran kaw lu tsap ai, masha ni hte ma lu shingjawng ai, lu shingdaw, lu shingjawng ai, ya maigan masha ni hte mung lu shingjawng wa ai, ndai gaw ngai chye chyang na n rai nga, Karai Kasang ngai hpe shaman chyeju, Karai Kasang hpaji jaw ya marang san san hte sha, ngai ndai hku lu galaw ai re ngu na shawng nna, Karai Kasang hpe sakse hkam yu ai. Dai majaw, ndai kaw na ramma ni hpe mung tsun yu ai, n-gun jaw mayu ai, hpaji ra yang gaw, gara kaw mung shum sa ga, Karai Kasang kaw akyu hpyi la na, hpyi la ga, ngu na aja wa ga saw mayu ai. Dai majaw, hpang jahtum hku na, Chyum daw langai de tsun mayu ai. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Proverbs chapter 9, verses 10 re ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni gaw hpaji a npawt rai nga ai ngu. Dai majaw, hpaji ra ai ramma, hpaji tam ai ramma ni Karai Kasang kaw hpyi la ga ngu na, ndai hte n-gun jaw let hpungdim yu ga ai law. Yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw u ga law. shatsup, magam lam hta mung shakut, Hkristu hkum dan shagrin jan let hpaji chye ai.